Malawi Today. Ine ndigwira ntchito ndi Aisha Mambo. Motalikira kwaja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haleluya. Mwasala bwanja zimayi nonse pa group ba. Ndapanga audio yi ndicholinga chokuti ndifotokoze sankhani imene ikuyenda masamba mchezowa. Koma choyambirira ndati ndikuthokozeni kuti munatuluka mwawo nyinji kumperekeza nzathu kunika maika wina. Ndakunyadira na azimayi munandimvetsa kukoma. Ngati azimayi Aisha Mambo ndikuona kuti mgwirizano ulipo ndipo anthu tikuthandizana. Ambuye odzakudalitsa akudalitseni nonse. Monga ndanenera kuti ndafuna kuti ndiyankhe nkhani imene ikuyenda masamba mchezo onena imene anzathu MCP anakasanzika kapena kuti anakafotokozera anthu awo mudera lathu lino la Mangochi Mkungulu kuti iwo MP wawo apanga withdraw awuzidwa ndi chipani kuti apange choncho pachifukwa chokuti ifa UDF tili pa mgwirizano ndi MCP ndipo kuti iwowo atipanga support UMP nchifukwa chake iwowo asiya kundisiyira ine kuti onse MCP azandivotera ine. Pachifukwa chimenecho ifeyonso a UDF tizapanganso support a president achakwera kuti tizavotere. Kunena zoona nkhani ineyo ndaimva ndipo ndinene kuti ndauzidwa koma andiuza ndiwo a MCP. Mukuyankha kwanga kumeneko angakhalenso kukuza ninuyo choona chenicheni chochokera kwa ine ndichonena kuti ine ndikudikira chipani changa chindiuze chifukwa mgwirizano ndisaumve kuchokera ku chipani china chimene chikupanga nafe mgwirizano. Chipani changa chiyenera kundiuza ngati tili pa mgwirizano ndi chipani china chilichonse. Ndiponso nkhani itu ikudza pamene a president athu dzuloli alankhula pa TV pa interview imene anali nayo kuuza mtundu wonse wa Malawi kuti ife sitili pa mgwirizano ndi wina aliyense. Koma zimenezo zanenedwa dzulo kuchokera kwa president anga. Lelo tikumva kuti tili pa mgwirizano. Ndiye chimene ndinganena azimayi ndichonena kuti tidikire. Ine ndine wachipani kuchipani kuli a president. Iwo atiitana nthawi ikwana atiitana atifotokozera ngati mgwirizano ulipodi. Akangokhala chete ine ndizitenga kuti zimene ndimauzidwazo sindizo. Ndiyenera kudikira chipani changa. Chimenecho azimayi ansanga ndi chimene ndingafotokoze. Mukulankhula kwanu anthu ena maonetsa kudandaula maonetsa kutani. Ine zimene ndinganene ndizonena kuti chipani ndi anthu ndipo anthuwo ndinuyo. Ine ndimakhulupirira kuti anthu amene anandiyika pa mpanowu ndi anthu a chipani changa cha UDF. Pachifukwa chimenecho ngati pali ziganizo zina zilizonse zochitika zokhuza chipani tiyenera kuti tikumvereni nanu maganizo anu mukuti bwanji. Ngati muli ndi maganizo osiyana ndi amene ifeyo atsogoleri tikuganiza tiyenera kuti tikambirane tikufotokozereni tikuunikireni kuti ulendowu tiyendere limodzi. Ndiye ngati zimenezo sizinachitike ndikupezeka kuti chiganizo chachitika. Ngati chachitika adi ngati chili choncho ineyo ndizabwereranso kuti ndizakufotokozereni chifukwa ovotawo ndinuyo. Ineyo ngati ndingapezeke ku nyumba ya malamulo ondika ku nyumba ya malamulo ndinuyo. Ndipo inuyo ineyo ndimakulemekezani. Sindimazitenga kuti ineyo ndine bwana wanu. Ineyo ndangokhala mtsogoleri wanu amene inu munasankha kuti ine ndikutsogolereni. Koma sizikutanthauza kuti ndisalemekeze maganizo anu. Koma ngati muli ndi maganizo osemphana ndi amene ife tikuganiza timayenera kuti tikambirane ndipo mmodzi wa ife achimvetsetse
ndipo kuti tiyendere limodzi. Ndiye ine ndili ndi chikhulupiriro kuti ngati pali maganizo oterowo, ngati topanga mgwirizano ndi MCP, ngati tikupanga mgwirizano kapena ndi chipani china chilichonse, iye ayisitiri pa mgwirizano, ine ndidzabwera pa nthawi yoyenera kuti ndidzakufotokozereni mmene zinthu zilili. Ndikukhulupirira kuti mudzachimvetsa. Ngati pali maganizo osemphana ndi amene chipani chapanga, mudzandiwuzanso. Tiyenera kuyendera limodzi, kukambirana pamene pavuta, popeza anthu mwakakhala pagulu si nthawi zonse zimene mmapezeka kuti mukugwirizana nthawi imodzi, pamayenera kuti pabwere maganizo osiyanasiyana, ndipo tidzakambirana. Zikomo kwambiri. Makonstituency muyenera kuti mukhalenso anthu amene ali ndi mamembala awo a UDF komanso ndi mamembala awo a MCP. Anthu amene ayendere limodzi kupanga kuti tonse tinyamuke mchani mofanana. Pa zimenezi panasankhidwa makonstituency angapo akuno kumangochi okwana onse 13 12 kuti makonstituency 12 awa tatiyeni talole anzathu a UDF atisogolere. Koma pali makonstituency ena ngati Monkey Bay kumene kujandi kwathu kwachewa. Ukubwera kwa Namkumba ndi kwathu kwachewa. Tikapita ku Monkey Bay uko ndikosakanikana komanso Mangochi West koma ndi mountain mabiyodani osakanikana. Pofuna kuti awawa DPP watasokoneze kuti komanso atupera kamabwera kuzapanga msonkhano kuno kumangochi, azibwera ndi mphamvu kuti akubwera kukapangisa msonkhano ka kumangochi mkungulu. Tilole kuti MP wa dera limenelo akhale patsogolo mothandizana ndi shadow wa dera limenelo la MCP. Kubenda limodzi amene nde panali maganizo angapo kuti koma mwina ndi mwinamo anzanga chinthu chimene sadachilandire. Anoti ayi ine cholinga changa ndikufuna kukhala MP. Koma ine nditayitanidwa nawuza kuti chinthu chambiri chimene ndikhoza kuchiyika kuti tikhoza kulandira chitukuko kumangochi mkungulu ndi pamene president Chakwera akhoza kukhala president. President Chakwera akakhala president noti mangochi mkungulu betilandira chitukuko. Anthu athu akumangochi mkungulu tipitirizabe kuwatumikira ngati president Chakwera ali president. Ine ndigwira ntchito ndi Aisha Mambo. Mothandizira kwacha chifukwa chimene chichi abale anga dzina la Isaac Ramsey Khan silizapezeka pa ballot paper, koma amene atazapezeka pa ballot paper ndi Aisha Mambo. Neno for the project imene taipangayi ndi project yonena kuti 2029 sinangene asogoza nzanga noti 2029 anga zaimene ineyo tukubana walene kwene kuthekera kuti ndikhoza kuwina mangochi mkungulu kulezi. Koma chifukwa chakuti cholinga chathu ndifuna tithane ndi DPP, tilole anzathu a UDF ndife tigwire ntchito limodzi ndiye atsogozebe iwowo kuti akhoza kutilamulira kuno. Pamene ife tikhalibe tikupitiriza kupanga ma area athu kuti ngakhale 2029 ntchito isadzativuta. Ndiye panali mafunso
tine makhasalatu makhasalatu wazenda motani. President azindisimikizira kuti ndikhala campaign director wawo kufika mpaka na anthu awatatani atawina. Kwata kusonza kuti makhasalatu onse tiwathandiza constituency mothandiza ndi constituency tipanga campaign mukutsanizana nawo, ndipo ngati zingatheke ngapitizatu kambirani tiwapempha anzathu a IDF kuti atilole kuti ife pamene tapereka UMP makhasa akhale athu a MCP. Kwacha ndakalinyamata ndakafunifisa mena kutia uku kunali kulankhula kosinthika kumaliza shadow MP wathu olemekezeka Ramuse Khani ali kudera lake ku constituency wake kuauza anthu kuti apanga mgwirizano ndi UDF komanso amene angayimire ngati Mangochi Mkungulu ndi Aisha Mambo pogwirizana ndi mgwirizano wa MCP ndi UDF. Limene zilili kuno leloli Sunday past 12 panopa tili ku Mkungulu constituency.